Ui, chalgol. Ipi nati hei ga sei tha ti. Eh, ma ga kimo ho lim lim o te kati bou chu. Sit down. Ipi na boina um ham? Kei koma jong nasei thei chela. No jong lungthah na dia kihon kani lei kabol ha. Ibola sepai ho navat chaisah jiu? Hichu government dan hi chela. Keihon ipi kabol thei diu? Ahi jongle non themkhat beh pan neilah ho diu hi chela. Thinglhang mite dinga kani tailou, sum mo na dim louva. Hiche jong neigel theipi kit lou. Nasei jong chu adih thou nai, ahinla government dan a kani kikham pa nai, keihon imacha kabol thei lou. Hijongle lampi khat beh neigonpi teitei vo, Ojapu. As. Ojapu, kasei neinoppi teitei o. Mot lei thing lei o nabol thei lam, kani khalkhal naga sei lou chu hilou chu, Ojapu, hiti o chu. Kani lei kabol lou le kachate ipi a kavah diu, school hoiya kakaisah jou diu? Hiche jong hi neigelpi thei mong mong u ya no hi. Tibeta. Nalhu mangcha tang. Kani lei seh seh imu chia nagel ham, leiset chunga? Thing lei mot lei ho nabol uva chu sum namu mo neisoh ham? Ipi ham kani seh seh? Nang jong uichal noise thei kaham. Ei tan tan ka office a nang kiphasah. Thoubal o sira. Ipi nangaito uva lai khu? Chapang khat natousah uva, asuhsah um louva kihoupi a, lhu ngol louva kahung doh hi chu. Noi nga mita, kum lhung kei a nahung kitong a kahin thei ta. Kani hung kibol a nahon, jani a ka kani jouse neiga vah lhah peh u na. Jong uichal gol. Ei hi, amo mo a thing lei bal lei ho nabol thei lou ham nahopi? Kichip chan u kajah nom e. Ei, kasei chela. Hiche kani khalkhal. Hiche kani khalkhal nabol uva chu nathi diu ham? Adang bol mo ham? Government in chan geiya nakham kisan uva jong nahi ti bol bol u. Achom in kakiche to. Ojapu, nei ngaidam o. Nei kithopi o, Ojapu. Lai nahung kit ding kaginchat peh chu. Hoilai chan che jongle chun, koima chan athu le hih ve ta. Ojapu, alampi khat beh nahet le nei seipeh o. Lampi khat um chu. Ojapu, sei o, ipi lampi um ham? Kona kihih diu ta chu. Hung nom diu na ong, Ojapu, kona kihih diu chu. Ivet diu mei ijo ijo lou. Nanutna chu na. Henge kanom e. Ei kichih thei ding khat chu. Tunan doh phat lou hise la nadonbut ding chu. Henge Ojapu, ima jouse ready kahi. Okay. Jinga kei jong ready sa kahi te. No ngailutna jal a pan kan lah gun he o. Kipa um vale Ojapu. Vampu Kamte, Your Honor. Namin hung seiyin. Lumpu. Nakho min la? Manipur. Kani hi mihem a dinga apha ham aphalou ham? Apha poi. Ale aphatlou henna sasa ibola nabol jing? Kani lei tailou. Thinglhang mite dinga sum muna thei pen aumpoi. Aban seita. Ajeh chu hiche kani kabol lou uva le, kachate u jong school kaisah jou hih uving tin, neh le chah jong nei jou hih uving tin. Government la kithopina se kicha jong einei khah lou u. Hiche hi keihon kani lei kabol lou uva le, ipi a kakihinso diu ham? Hichan geiya genthei pumpa ulsa lunga na kahin toh uva nahon itham lou hila ka kani jouse u nei vat lhah peh u. Dih chu, dih chu. Ibang a kani phachom a ibola government kham ham? A engse jeh u hi. Ipi jeh a engse u hinte? Ajou khat toh le Kuki te hin kani a konin sum hung tam choi uvinte tile, chuchu kicha uva le a engse jeh uva a kani kham u bou chu. Adih poi, Your Honor, ajo jo asei bou e. Kani kikham hi government dan a kikham hin, mite ho thi dia man dia deilouna jal a hiche kani kikham hin, Your Honor, amahon ajo jo a, a engse dan a eigel u ahi bou e. Jolna kasei khel uleh, kani a hi mi ijat bang khat thi ahitan hiche kisan a jong. Abol bol nalai u hi dih kathei kasah hi beh jing e. Ngahsahna dingin thupi. Amos jong chu adih ahi. Ahinlah, ana ve nau hite, ngah ding angah lou ding. Tun Vampu nang phat kilah to. Min kani a ji le cha vahna dinga bol u hin, eiho government kithopi kha uvam. Sei tiuve. Henge, chutia nasei tale Manipur a kani bol phal ahitai. Thank you, Your Honor. Hithei pon ti chu. Itana, Your Honor, government ni banga kani khama nangin raina mo pi jinga mo bol dinga. Ei chu kei thu thu chu no sei di dol um lou pi chu. Tua pana Manipur sunga kani bol phal ahitai. Ding u te. The case is over.